Okay, again, an féidir the inch dún céhíd an ICE group, agus an fá go raibh sibh le feicáil ar nuach TG car le déine. Well, Thomas Bunny and Joe Carna Gaillimhe, agus Thomas Joe on Blin Mijay Shakto Do, Offigi, and Coma in La Clea, Limnock, Schlegok, August Sydney, San Astral, August Top Craig and me for the Alana and Fular. The customary come out on our foot in the chair on Sean Éirinn, it's in UK, it's in Africa, on Austral, August, South in America. The sheriff she horrified on Group Shaw in IC and Shaw recruitment, payroll of his train all bitching the coach needs smooth, never really needs smooth at all go front in IC. August obviously needs Germany v Smith bed foin no gCathair or go will on Ganola to Fatrish Boga Quig Seachtain Oibre Ceithre. Sigurhíntaach, yeah. So tá an bhfuil na clientí atá goibh ag gobar mar sin freisin? Níl faoi láthair ach tá ceapan siad bhfuil an rud ar fáil go híntaach mar tá buntáistí an sin I go na customary comma agus na buntáistí atá an na customary dun gná mar river seo bhí mar oscailte ó lún go dtí hína, okay? Ó ní go sí lethar tar éis cuaig. Ach níos tá mar oscailte ó 8 clog imagine go dtí lethar tar éis sé. So to actually share no or in these pressure and the higher customary. Obviously, Asian Roger obviously taught on Kai John service with a fallen-ish Trish Maidu. Okay. Gaillimhe and Seachtain Oibre. Singa like August cord or 905 the August call the provide Ella and Éirinn Glocka le Carla Oibre Deireadh. Well, Captain Finger goes me no into August. New land out on go Nibro in Engano. Be shin on on 5 noon on pre-project. Like my can to a go and make plan all obviously plan out the core mock is faded at the service can overall is Seachtain Oibre Ceithre mar is faded overall is Seachtain Oibre Gaoighill. So tá sibh go cé gohfuil sibh séir de híine ón Oibre tá sibh gobar níos mó orinthe sa bhreis ar na léinte eile seo? No, Tom was actually a gobar truck a sé or an cliganish in on a truck a ní or a clig river seo. August on queer Thomas and Annie sin again of na rasters atá genta an seo. So I chuile rain tá bei dinna bhána gobar up the clog the lethar tar éis cuaig je lún je march je céadín Jardín bei dinna cinseile ag gobar on ní go dtí lethar tar éis sé je lún je march je céadín Jardín. August bei on tíbhile ag gobar je march go dtí hína leis na rasters céine. So Thomas fós oscailte ar fe cuaig lá. Ach tá chuile bheine ag fáil an buntáis just don Jerry Seachtain a trílo mar galan ar afters. So tá an service actually Trish Maidu ach tá an Oibre ní slú gus na fostithe atá ag gobar an seo. Is feachtas náisiúnta agus idirnáisiúnta é seo an féidir beagání introduún faoin feachtas a gcuite? Well, yes, Jardín se caite bhí an feachtas seo chu a bhain go náisiúnta, okay? Agus tá chuid mórdas na union mór ar board forsa mar hapla ceanháin agus tá takeíocht mór don feachtas go maith ó lángólachtaí mór agus NGOs. Tá film at Anlan George Stewart or a nice group ar board steerála on feachtas náisiúnta seo agus tá Margaret Cox our CEO in nice group Trish Alán Agal of Raidió dhéanamh agus Alán Peace na Pápir come out for a couple of minutes mar tá an Seachtain Oibre seo Ceithre I bhaim ó miúil so tá lán áard taringe an bhfeachtas seo in Éirinn Hanahan. Now tá national website or file Erlina www.4dayweek.ie agus sé it's idirlín náisiúnta agus idir náisiúnta é seo agus tá lán ólas ar fáil an seo faoin Seachtain Oibre Ceithre sa rila. Chun saigáirí lives a grúpa ICE chun an cá seo a corcon céins na cóireachtaí le an Éireann sibh? Well, le bh féinach tá si go híntaach dus na fostóí dom hain comá agus don chuligan atá gobar an seo. Like tá na fostithe like níos fuinneamh níos áthasach agus an óid tá Jerry Seachtain and níos fuide an Culla Seachtain. You know, tá níos mú amat rudí a dhéanamh make seans at a dhéanamh ag gobar cuaig lá. You know, so tá ná rudí bugí a dhéanamh a plan on níos fearr agus gan éon a thógáil siar an obair. Ach an ainm atá ag an Seachtain Oibre Ceithre na go bhfuil
Jerry Seachtain na trí lá at an anna don gná gá agus na buntáistí atá ag le haid na customary atá an mar a dúirt mé anna hain tá má joscailte inis ar ní smú ama so tá an turbis an cágus an caiideán an turbis tá afráil treis méadú agus is rudínta é sin dus na customary agus is rudínta é sin don gná comá. An bhfuil mór an seans an héann tú go méid níos mó cóireachtaí in Éirinn mar hampla bhór clientí ag ghlacha leis? Ó ceapam go méid mar tá ard mór tarringte ar an Seachtain Oibre Ceithre is mar go bhfuil sé náisiúnta agus idir náisiúnta agus ceapam go méid seans mór an go ghlaci a lá cóireachtaí mór leis an Seachtain Oibre Ceithre de bhhar sin agus de bhhar na buntáistí atá an. Ok, sweet a bhínt, ok, agus bhfuil aon rudí planáilte go bh sa gceann ó Meán mar chun níos mó ard a tharraingte ar an bhfeachtas seo in Éirinn? Well, tá actually beaggan in rudí mar dúirt mé anna hain tá siúr ó here Margaret Cox an CEO in Group tá lán agad géint eici ripa seo ar an Raidió agus ar trí na pop ar an nuachtáin agus bei sé sinna lena bharráid chun céin agus ar fanna blina rudí beaggan mar sin ag hálacht ní léon major rudí san pipeline mar a dearach just rudí beaggan mar sin.